Solfeggio. Vaatleme sellist helistikku nagu A-moll. Selle esimene aste on A. Algab A-st ja lõpeb A-sse. A-mollil ei ole ühtegi võtmemärki. Viiuli võtme järel ei ole ühtegi dieesi ega bemolli. Järelikult on ainult valged klahvid. Ja mollidel ehk kurvakõlalistel helistikel on kolm kuju. Esimene kuju on loomulik. Nii et laulame loomuliku A-molli. A, B, C, D, F, G, A. Ja ülevalt alla. A, G, F, E, D, C, B, A. Teine kuju mollidel on harmooniline. Ja see tähendab, et me kõrgendame seda viimast astet, ehk seitsmendat astet, mis on enne esimest. Me kõrgendame kõrgendusmärgi ehk dieesi abil ja G asemel tuleb nüüd gis. Laulame harmooniliselt. A, B, C, D, E. Esimene, kolmas, viies, esimene, esimene, viies, kolmas, esimene. Ja laulame väikese kolmkõla. A, C, E. Ja ülevalt alla. E, C, A. Ja suure kolmkõla koos ülemise A-ga. A, C, E. Esimese ja viienda astme vahel on viis astet A, B, C, D, E. Nii et tekib puhas kvint. A, E, puhas kvint. Ja kui E noot on madalamal ja A noot kõrgemal, siis nüüd on nende vahel neli astet. E, F, G, A, 1, 2, 3, 4. Puhas kvaret, E, A, puhas kvaret, E, A, puhas kvint. A-moll on A-staani ja helistikul A-moll ühtegi võtme märke ei ole. Nii et ainult valged klahvid. A, B, C, D, F, G, A, G, F, E, D, C, B, A. Ja kolm kõla. A, C, E, C, A. Väike kolm kõla ja suur kolm kõla koos ülemise A-ga. A, C, E, A, E, C, A. Kui ma jätan ainult esimese ja viienda astme, siis nüüd on meil puhas kvint, 1, 2, 3, 4, 5 ja E, kui E on madalam aast, siis siin on neli astet. Puhas kvaret. Harmoonilises A-mollis kõrgendatakse viimast ehk seitsmendat astet 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja nüüd selle G asemel tuleb gis, ehk G kõrgendus. Gis,
siin on ainult väike sekund. Enne oli suur sekund, nüüd on väike sekund, laulame harmoonilise. A, B, C, D, F, G, S, A. Ja tagasi. A, G, S, F, D, C, B, A. Ja Soome rahvalaul pii, pii, piiksööd linnud. See algabki puhta kvindiga. Piiksujad linnud, kas on jahe jalgadel? Pi, pi, piiksujad linnud, kas on jahe jalgadel? Kõivuraagudel kiikudes, marja varte peal magades. Kõivuraagudel, see ongi see kõrge seitsmes ehk kiss. Harmoonilise molli tunnus. Kõivuraagudel kiikudes. Siin on puhas kvart. E ja A. Puhas kvart. Kõivuraagudel kiikudes. Puhas kvart. Edasi tuleb tekst Marja varte peal magades. See läheb viiendast astmest alla, siis tuleb väike keerutus. Marja varte peal magades. Ja kuna lugu on A-mollis, siis lõpeb see A-se. Esimesse astmesse jõuab koju. Vaatame piiksööd linnud A-mollis. Kõigepealt siin ühtegi võtmemärk ei ole, ühtegi bemolli ega dieesi. Ja lugu lõpeb, siin on selle loo lõpp, A-sse. Järelikult on tegemist A-molliga. Mängisin A-moll kolm kõla, esimene kolmas viies, esimene viies. Siin on see E-noot, oktav madalamalt. E-noot oktav kõrgemal ja E-noot oktav madalamal. Kolmand abionaal E-noot, nii et E-st. A-ni on puhas kvaret, aga A-steni on puhas kvint. Ja siin on ka see harmoonilise molli tunnus, ehk kõrgendatud seitsmes aste. Siin on esimene ja vahetult enne esimest on siis seitsmes. Kõrgendatud seitsmes ja esimene. Ja laulame kõigepealt viiuli võtmes ja pärast ka bassi võtmes samamoodi A-mallis. Üks, kaks, kolm, neli. A, E, D, C, B, C. Ja nüüd see sama bassi võtmes. Bassi võtmes on A esimeses vahes. Ja siit läheb A, B, C, D, E. Nii et A ja E. Samad noodid. A, E, D, C, B, C, E.